Rakhora, megakhai na? Ang ese naine lubideng deh, besebang jos dongbawo. Meeting gosa khonai na, meeting gosa khonai nainोसै ang ese, na? Jai Baisagu Botarni! Jai Baisagu Botarni! एबारहाय दे एसे ओरैहाय नायनोसै दे जागोन खनगोन दे जय बैसागु बोथोरनि जय रुपहि आनसलिक रंजालि बैसागु फालिथाय आफादनि जोंना कमिटिनि मुङाहाय जोबोद गोलाव जाबाय ना अके जागोन